Ya no sé. Creo que no pasa. Espérate, mamá. Con ese derechito. Ya no voy a Bueno, lo más derechito. Estira los brazos. Estiros. Póngalo duro. Cierre los puños. Ahora, exacto. Lo voy a recargar. Exacto. Sí. Ahora levante un pie. El que usted quiera. Así o lo voy a recargar. Vamos a ver el equilibrio. Otra vez. Le voy a poner el parche o dispositivo aquí, que toque su piel nada más. Y va a ser el mismo ejercicio. El mismo. Póngase duro de acá. ¿Sí? Uno solo, 150. Sí. Le quito el dispositivo. Ya por paquete. Por paquete, pero ya con la inscripción. No, pues sí. Siente más duro.